Sung hatai kotor thanglai phoro oro kaisa jaga naithok nunglaikha montang kahai joto area nukhoro oro bathakoi sung photo bujaklaikha kisa rest bo khailaikha first day thangman dino bukhai abo se boni okolong phaitore obo pura jaga naithogo obo joto jinti phasa area sung joto nango jaga no jelaitero ge bo bukhai sinmanai bo sung paksa thango sung khoroktam thanglai obo hongke last second day o je diliwo borok signature lai ekot khaiman dino adino bubagra phainani chung thanglai mani haipano adino ki bubagra sok phailiya sung market masalaika adino masalaika bubagra phaila tai khanani dino phainani saka angke sangara tongthok lai masalai pal kobangma no tongo emne rok tai biang borok rok phaika asake borok bangkha pora hadru dubuk sarai adino basake masalaika ten dino hongke bubagra phainai kini adino sung daktini kotor laga masalai iko obo ke last day o bubagra phaiman dino sung thangro basake borok bangkha lama sasuk sam haja khalai bosor atini asute borok bang tam sane sage tini borok na nukoi joton bukhao bubagra borok asute bangkha saita punya borok asuk lag ha lama sejam obo khesang ayang lama cross khainai poro ayang naro thangnai mane ayang jokling bridge ti thangnai ma asake borok jamukha borok bai dumjangmang se sogoi laisu asake borok jam asake kobu kolom laikha bora marang saka asake borok size mali biangni borok basu sokakha tengnai suka la obo khain cross khaibai bai hatai kujugo kasoi kisa video khaimana asake borok bangkha obo hongke bubagra phaiman jagani kipilai phaioi hatai kotor sung berelaikha paro kisa berelai saldong ko time to kani kisa berelai kisa aro haino enjoy khailai phailaikha asuk jara no jotono bye bye tata।